sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Ti pakasaritan nga inta ikan biyagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinga di tinagan a Froilan manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti linaon ti surat ni pagayam tayo a Froilan. Dear Miss F, naimbag nga oras kada kayo amin nga awan ti malabsan. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Froilan. Gaputan na nga to ti arapaap ko para iti pamilyak, ingaad ko nga rod tinagadal, aging gaan nakaturpusak, kat nakastrakak iti trabaho. Tiinnak ibingla ita kat tinaameris ko akinapudno, iti naminsan, asinubok ti Diyos ti biyag ko. Katap no nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Sa dino nga tayo ti ayan ni Froilan. Kuna namat nga dan dito yuruar. Nga awan mo ti motor na makita. Ay, siya nga ti busbusinan day ta nakakotse. Apay kumabusinan anak ngay. Katadak mat dito igit ti kalsada. Sanak mat anak kasali ti pagnaan. Papansin mat day ta kotse. Shane! Froilan? Oh, kanya. Napintas ka dimot lang, tiga barbaro ako, check? Kayat mo asawan. Kukwam day ta kotse? Katulad. Abay, di ka mamati? Kasano maginatang day ta? Kan manungay ti pinanggatang mo. Kaano pa yung ginatang day ta kotse, Froilan? Kinasayat, aglugan ka kid din. Iti kasta, masong batak amin da kita salsalutsudan. Anya? Istorya amin kan ka. Kabayatan arekrikusin ta ti syudad ti San Fernando. Inayadam ba't ti mangan a iho? Amangan numaltutan ka. Adang amin presentation mi ita, mama. Kun ada pa'y meeting mi. Maladaw ako, nung partakan ti mangan. Ay, unay kan. Ato'y ti danong, uminom ka pa'y iho. Agyaman ak, mama. Ato'y ti susi ti kotse, Froilan. Pinakarwas ko. Imbaga ka na kiti agkarkarwas nga inayadan da apunasen tanay kabarbaro. Agyaman ak, papa. Nung magustuhan ti board ti presentation ko ita, para iti baro a project mi, ken mamit ko ti sales ko ta, balay tumot man ti sumaruno o katangag. Ay, naiho. Hinay-hinay lang ako na aday ti Tagalog. Katno 30 anyos ka pa ilaang. Adupay ti panawan para iti daita. Unngag paiso, iho. Mangibati ka ba't iti oras para iti pagim sana puro trabaho? Napsuga kon. Ayos. Nalpasa kon. Panawan kayo dito balay, mama. Papa, ina ko na. Ay, aguray ka, Froilan, iho. Agpalpa ka pa'y muta. Saan? Ije ito nung pisina ng agpalpa. Nala, mayamon, Mercedes. Awatem latan jay anak ta. Talagang amin na nangato ti arapap na para iti pamilya tayo. Iso akas talaunay ti kinagagat na. Congrats bro! Grabe!
Kastaw na iti palakpak ti Cebu Bugal Board. Gapo iti kinapintas ti presentation mo. Ha? Congrats, Fräulein. Wala ka talagang kupas. Si Kamanan ti number 1. Thank you, Ayin. Thank you, mata, bro Ray. Okay, kasano? Sumurot ka mat siguro ninton madamdama. Ha? Rumor kami amin. Amumatan, it's Friday night. Wan nga rod, Fräulein. Sumurot kamit kada kami, Uray italaang. Pas muna ako dyan. Anya? Ado pa yung amin ti asikaswek para iti umadanin a lounge ti kabarbaro a project tayo. Si Kamat, Fräulein. Ado pa'y matibigat. Saan ka di? Apay, saan ay amabalin nga ipabigat mundag itang aramidam? Wan nga bro. Ipabigat mo na ita. Tinapot no na. Jakon malagip no kaano tinaudi pa nagjajamming tayo. Ay na, kasano kumaamalagip mo? Kat no awan samot. Kanayon mo't nga agpas ni Fräulein tunggal amuisan tayo. Pasensya kayo na talaga Amoy mo't aplano ko nga ikalay sa ni Shane. Isa masapol nga agdoble kayo da. Saan lang aday tati plano? Igatanga pa iti balay ti pamilya sak pa iti kasar ko. Isa jak mabalintag kampante. Masapol ako mayod ako mayod. Mabit lang. Oh, Shane, iha. Naimbag nga oras yo, mama. Malao mo ka. Agyaman ak, mama. Ni Fräulein, kaduam ka di. Saan, mama? Inawagan nak, ano mabalin kat siya kung ti mangala itibado na. Saan ka nung amin ang makaawid inton rabi Ne, apay ka no. Ada ka nung amin ilaplepas na papeles, mama. Kasta ka di. Mabiit lang nga rod, iha. Alaak labi itibado nga ipapaalan Sige, mama. Oh, siniha. Ada ka man. Wan, papa. Naimbag nga oras yo. Kastamot ken ka. Imaw nakakanimanan ni Fräulein. Wan, papa. Di na pala intex ka nagitidwa kakamsat na nga danitoy. Ite kasta, saan kan anadisturbo iha? Okay lang, mat, papa. Ang aguray ka. Iti cellphone kayon sa langmatan nga agsarsarita. Saan kayon sapayan nga agdi-date? Ni Papa Hamad. Kaslaan mo kung ano niya tisumbat mo Papa? Uray di mo ibaga. Madlaw ka nagiti gargaraw mo, ken makita ka nagiti matam, tisumbat nagiti saludsod ko. Papa? Pasensyakan ka ni Fräulein, wen? Okay lang, Papa. Maawatak matitrabaho na. Kan maragsakan ak makatulong kan ko na. Ura iti kastoy laang nga banag. Talaga nagasat ti anak ko ken ka. Agyaman na kiti pan nakaawat nga ipapaay mo ka ni Fräulein, Shane. Reni, urayan nakpiit. Makigidda na kung arumarkan kan. Sige, ay. Agora ka. Nakaturog samat ni Fräulein itayan tilamisan na. Wan nagpaiso. Nakadumog mat. Mabit lang, tari, ingat. Fräulein? Oy, Fräulein. Naituro ko magaya. Napay, di ka kadipay agawid. Pasado alas 8 itirabi. Umay kan, Fräulein. Agigiddan tayo ng agawid. Sana pa yung agawid. Ado pa tinas ka ng aramidag. Anya? Ay, sus. Ipabigat mo na ita, bro. Agawid tayo kay din. Bro, amo mo tanti mo to. Saan ka di? Live like there's no tomorrow. No kanayan mo nga ipabigat dagiti aramidam. Awan ti malpas mo Di mo maabot dagiti goals mo. Amangan mo no, agbalin na work like there's no tomorrow daytan. Gapiti sobra pa nagtrabaho. Ha? Awanin oras mo para tibakin, bro. Puro katrabaho. Kaslay sumot ng tibiyag mo. Fräulein, iho. Da kayo ga, mama.
Makabulan samot tanday tauyok mo. Ah, Tilan samot tumtumaram nga agas nga awan matreseta ti doktor. Nakitak dagiti nagibusam iti agas iti kwartom. Apay no agpa-check up ka laungan, iko. awan dati mama, hindi na pagdanagan. Iminuma kami ni tinalami sa danong medical man. Iso tinakaigapon, ti panaguyag ko ita. Katno kasla umras kan, iko. Saan mo't akas tatisigod apam makima? Kan imununagan dagita matam. Saan kan samot tinamat maturog? Agaw awid ka nga agpaiso dito'y balay. Ngam puro kamatlat tatrabaho. Agtrap-trabaho ak para iti pamilya tayo mama. Apay, diyo ka di ma-appreciate dahit ha? Saan mo't nga itikasta, iho? Madanagan aklaang itikasta adyar mo. Di dak pakadanagan ko nakmat. Kabailak ti bagik. Oh, Shane, adda ka mat? Wan Fräulein, kagap-gapok laang mat ijo opisina. Di magasak dito tapno itad ko kan ka dayto Oh, Huh? Anya dahit ay? Regalo ka di? wan. Anniversary ta ita. Apay, nalipatan? Kwa, saan? I-text ka ko maitay, tapno ibagakkan ka, inununaan nakmatan. Talaga? Oho, ibagaman tipod no, Fräulein. Nalipatam, saan ka di? Shane. No sa anak nga may dito saan mo mat amalagip? Okay, wanan. Aklo na, talaga nalipatak. Pasensya ka na, honey. Amumot nga doon ti pakakumikumak dito opisina. Ado ti pampanunotag, may papaniti trabaho. Ken may sa agururnong iti pagkalay sata. Ken masapol ang may gatangak pa iti baro abalay ti pamilya. Sakbay nga kasarta. Talaga? Dahil ka diya talaga ti makagapon no apay apuro ka trabaho lang tan, Fräulein. Anyat kahit mo sawan. Apay nga gungat kamatan. Pamilya pa'y ka di ti makagapo. Iso nga trabaho ka iti sobra-sobra. Para iti pamilyam ka di dagita. Wano, para iti mismo abagim. Ha? Saan nga ta para iti promotion mo dagita nga aramidam? Gapo ka di takanayon da ka nga itandudo dagiti katrabahuam ken ti boss mo. Iso nga kastauna iti kinagagat mo iti trabaho. Shane. Di mo kaya't ama ikat day ta reputasyon mo, iso asub-sub ka iti trabaho. Amom, saan akasapulan ti pamilyam ti ribo-ribo a kwarta ken malapalasyo a balay? Agtrabaho ka para laang iti bagim, Fräulein. Agtrabaho ka para iti bukod mo nga interes. Sapay kuma. Sapay la kuma. Tadumteng to tigundaway ama amiris mo nga awan serbi amin dagita nagrigrigatam no mapukaw mo matlaang dagiti tao amang ipatpatag kan mangil ilalakan ka. Sapay ko matadumteng to tigundaway ama amiris mo. Asaan nakaakabailan nga arakupan ti kwartam no agmay-maysa kan malmalday ka. Kang runaan ti amin, saan nakaakabailan nga andi ngayon ti trabahom no agsakit ka. Oy, Fräulein, itay ka kayo ng uyat na uyat di taan. Wala na. Kasi na nabayagan na ang uyag mo Awan da ito eh. Dayot bagis. May katmit lang da ito eh. Apama na makatumara kiti agas. Ay sus, di ka tumar iti agas no awan matreseta ti doktor. Nasaysayang at matlaang numapan ka agpa-check up. Wala ba't nagpaiso bro? Nasaysayat na agpa-doktor ka. Iti kasta, may resitahan na kahit gusto nga agas. Di da ka din pakadanagan. Kabailak da ito eh. Ala, ang trabaho tayo. Sayang ti oras. Ado pa tinaskin nga lipas tayo. Ay, sigurado ka kadin iti dayta desisyon mo, Shane, iha. Wan, mama. Pasensya kayon. Maawatak matkit din ni Fräulein. Iso na lang, ta sa anak matan aparte ti biyag na. Uray may salaang ko ma-text iti may nga aldaw. Ngam di na pa'y maaramid. Naudi ang nagsaritaan kan nagkitaan mi. Idi anniversary mi.
Nagama kami pa'y kit didi. Dandani makabulan ng tinapalabas. Ngam saan kami pa'y nagsarita apulos. Uray iti cellphone man laeng ko ma. Siya iha. Sa akon ti dumaw dawat iti dispensa para iti anak ko. Pasensya ka niha. Ay ayat ang unay ni Froilan. Ay, amumi dayta, iha. Ang talaga siguro asaan ada kami. Di para iti tugtugas. Mabit lang, iha. Ada umaw-awa. Ala, sumbata madagos Mercedes. Ang mga napatag ti awag mo. Uwan, Romeo. Mabit lang, iha. Hello? Uwan. Siyak nga rod. Apay ka di. Anya? Apay ka di mama. Apa yan, Mercedes? Ni Froilan, intaray da kano ijay ospital. May sapay asubo, Froilan. Atoy pa yun. Houston, nabsuga kon. Ang basit pa'y matikinan mo. Madamdaman tumanan Sige nga, Rod. Atoy ti agas mo. Tumaram. Itikas na, daras ka agimbag. Agyaman ak Shane. Mabit lang nga. Mangalaak iti panglabargukan ka. Shane. Oh. Pakawanan na ko ma. Froilan. Gapo iti kinabisik iti trabaho. Jak inikan patag ti relasyon ta. Kastamatan ti pamilyak. Gusto ka. Di nakabailan nga di ngayon ti trabaho iti oras nga agsakitak. Sika. Kanti pamilyak latat. Tada iti simay ko. Di mon panunutan dayta. Tinapatag. Naamiris mon ti kinapatag ti pamilya. Kangro na anti amin. Ti salunat mo. No sana ka nagsakit. Ang mga nujak pala na amiris na gitabanag. Pakawanan na ko ma. Kadagiti amin na nagkurangakan ka, Shane. Di nang pakadanagan, Froilan. Agpapigsa ka kit di. Agpaimbang ka. Itikas ta. Agsubli ti sigud a pigsam. Uwan, Shane. Katagyaman ak. Ngamin, di naksininaan. Amumat nga ay ayatan ka, Froilan. Kanayon mo kumaalaglagipan. At itrabaho, kwarta. Kan aminan anay materyalan abanbanag. Kat dumtang kan mapukaw da. Ngam nga agagat kan agsalukag ka. Makabirok ka manan iti baro at trabaho. Kat makabirok ka manan iti kwarta. Makagatang ka manan kadagiti kayat mo agatangan. Ngam tibiyag ti tawan. May salaan. Kat no mapukaw tayo daytoy. Awanan. Iso aman ipod ita. Aywanan kan ipatag mo ti biyag mo. Miss F, saan ka siguro amamati? Ngam nagyaman akpay kit di iti Diyos, gapo iti panagsakit ko. Ngamin, inikkanak iti gundaway, tapno makaamiris, no kasano ti kinapintas ti agbyag. Naamiris ko, nga awan gayam serserbi ti panagbyag tayo, no di tay ammo nga ipatag, dagiti tattao amang ipatpatag, ken mangililala kada tayo. Kang runaan ti amin, ti salon at tayo, nga iso ti pudpud no akinabaknang tayo. Sapay kumata nakaibati ak iti adal ken liwliwa, kadagiti padak adumdumngeg. Ket pagyamanak unay, ti anos mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti pan nakaidrama, tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Froilan. Ken ka pagayam, Froilan. Makunak anagasat ka. Ngamin, naparaburan ka iti managayat ken man nakaawat a pamilya ken kaayan-ayat. Isuda ti pudpud no akinabaknang mo. No maminsan ngamin, masisirap tayo iti silang tipirak ken pammadayaw. Di tay ammo nga isugayam ti mangdadael kada tayo.
Naimbaglangan tanasapa ka anak ka Ameris ket naadaan ka pa iti gundaway tapno ilintag mo dagiti nagbiddutam. Alakastan pagayam Froilan ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.